Афырԥҳәызба Ирма Шәқьериаԥҳа дыруаӡәкуп 30 шықәса раԥхьа ахаҵара аарԥшны Аԥсны аҵеицәа гәымшәақәа иаарывагылаз. Дқәыԥшын, 22 шықәса дырҭан. Лаԥхьаҟа лыгәҭакқәа рацәан. Арҵаҩы изанааҭ алхны ахԥатәи акурс аҿы дыштәаз ауп аибашьра ишалагаз. Лыԥсадгьыл ахь илымаз агәыбылроуп аибашьра ацәаҳәахьгьы дназгаз. Медеиҳәшьак лаҳасабала лашьцәа афырхацәа даарывагылеит. Дыҟан Аза Гәымаа Михал-иԥҳа ҳәа, даараӡа дпатриот дуӡӡан. Даара лгәы ԥжәон, ҳара абра ҳтәоуп, ҳаҷкәынцәа еибашьуеит, иҭахоит. Иахьеи уахеи ҳаибабацыԥхьаӡа убри акәын иеибаҳҳәоз, лара лыҩнара ааигәоуп иаҳа. Уа ҳнеиуан, аха аҷкәынцәа ҳанырбалак, аҩныҟа ҳрышьҭуан. Иаҳҳәалак ҳанырҵоит медеҳәшьцәас. Ирма Шәқьериаԥҳа Гәымсҭатәи афронт аҿы ихәны иааргоз аибашьцәа ацхыраара рылҭон. Амедико-санитартә баталион далан. Лыбла иабоз агәаҟрақәа рацәан, аха ахәлара аарԥшны лашьцәа дрывагыланы аиааира иазықәԥон. Имшәо агаӡа иоуп рҳәоит, иашоуп, ашьагьы ҳацәшәон, нас ҳара, сара сзанааҭ сырҵаҩуп, уи ҭынч ԥсҭазааратә профессиоуп, занааҭуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, аха нас уԥсадгьыл ари аҩыза арыцҳара ианақәшәо, ҳацәшәон, аха раԥхьаӡа дара аиҳабацәа ҳнарганы абри аморг аҟны ишьҭақәаз ҳдырбеит, нас иззымчҳақәаз ҟалеит, аӡӷабцәа иалырхқәаз ҟалеит, аҩада ҳанхала, нас аснариадқәа ахькаҳауаз аӡәы ишьапы амнахуан, аӡәы инапы амнахуан, уигьы иззымчҳақәоз ҟалон, нас аҩныҟа ирышьҭуан, аха исычҳаит, сыздырам. Уигьы, уиаҟара сылшоит ҳәа саҟаӡамызт сара убри ашьаҟыӡ абараха, иҳачҳаит. Аибашьра ашықәсқәа рышьҭахь Ирма Шәқьериаԥҳа ҩаԥхьа дазыхынҳәуеит лзанааҭ. Аусура далагоит Ешыратәи абжьаратә школ аҿы. Уажәтәи аамҭазы аиҳабыратә классқәа рҟны аԥсуа бызшәеи алитературеи лҭиуеит. Арҵаҩы изанааҭ пату ақәысҵоит, даара бзиа избоит, уаҳа даҽа усурак ыҟоуп ҳәа сыҟам, лҳәоит аветеран Ирма Шәқьериаԥҳа. Арҵаҩра изанааҭ инаваргылангьы ашкол аҿы иаарту Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аҿы аус луеит. Ара адиректор еиҳабыс дамоуп, Танба Марина Сулҭан-иԥҳа. Ҽнак даасыԥхьеит, бара, лҳәеит, Ирма, абра аус убур сҭахуп, лҳәеит, бсыдгылан аус еицааур ҳҭахуп, лҳәан. Исылшо ала сҳәан, сналыдгылеит. Абра ишыжәбо еиԥш, аџьабаа ду зду аусқәа ҟаҵоуп. Иахьеи уахеи лара аиҳабы дыцәамтәан, абри дашьҭоуп. Аибашьра еибашьроуп, иашоуп, аҷкәынцәа цеит, еиҭахеит, аха аибашьра аамышьҭахь дара рҭоурых зҳәо аҟаҵара, аусура азура даара ицәгьоуп. Сара илылшо оумашәа избоит. Ус анцәа далихызар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит зны-зынла. Арҵаҩра изанааҭ аҿы аԥышәа рацәа змоу, агәымшәара азы амедал занашьоу Ирма Шәқьериаԥҳа илҭахуп иахьа иҵагылоу аҿар ирхамышҭларц Аԥсны аиааира азаазгаз аҵеицәа. Аибашьратә ҭоурых аҿар рыларҵәаразы ауп ашкол аҿы аамҭа-аамҭалагьы иаарту аурокқәа зымҩаԥылгало. Нала Шьхьанџьериаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.